ʻOku ou tuku kiate kimoutolu ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻofa, ʻi hoʻo taki mai kimautolu ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Mau tūʻuta mātuʻu ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni, ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, toe taki pē muʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou, pea mo e tuʻutuʻuni foʻou, ke mau feʻofaʻaki ʻo hangē ko hoʻo ʻofaʻi kimautolu. Tuku muʻa ke mau muimui atu ʻia Sīsū Kalaisi, ke mau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2021, ko e 535 ʻo e himi, 535, ke tau hiva. Ko e ʻofa hulu, Sihova ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻofa. He ʻoku teʻeki ke mau kole ʻofa atu ʻe ʻOtua, ʻoku ke tomuʻa ʻofa mai kiate kimautolu. Ka ko e ʻofa ko ia ʻe ʻOtua naʻa ke tuku ai ʻa langi pea mo hono masani, ka ke ʻai kakano ʻi homau tatau ʻia Sīsū Kalaisi, ke hoko mai ai ʻa e ʻosiʻosingamālie ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo ʻofa ʻia Sīsū Kalaisi, ke ke pekia he funga kolosi, kae ʻinasi homau ngaahi fāmili ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he efiafi ko eni. ʻIo, ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. ʻOtua, ʻoku mau hū tōtōaki atu, mo ʻemau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona ha ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga mo taau, pea mo e finangalo Hoʻo ʻAfio, kae ʻumaʻā e tauhi homau kaungāʻapi, mau kole ke ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau kole fakamolemole atu heʻemau ʻofa hū mataniu, ʻa e fakatonutonu pē ʻemau ʻofa, ʻo makatuʻunga ʻi ha kakai ʻe toe maʻu mei ai hamau koloa. Ka mau ʻofa pē he taimi ʻe niʻihi, koeʻuhi ko ha kakai, ko homau fāmili, he ʻoku ʻi ai homau pīkinga toto. ʻIa ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, ʻa ʻemau ʻofa, ʻoku lau pē ia ko e ʻofa atu ki he ʻAfiona. Ka koeʻuhi ko homau muʻa ngutu pē ʻo kimautolu, ʻoku ʻikai kau ai homau loto. ʻOku mau hū tōtōaki atu he efiafi fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni, pea mo ʻemau kole fakamolemole atu kiate koe ha tōnounou ʻemau fakafeangai kiate koe. Mau kole ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau hūfanga atu he pekia tātōtā naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ia homau fakamolemoleʻanga. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku tokalingolingo ʻi he potungāue he Siasi ʻo Nouti. Kei laumālie pē ʻa ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho, kae ʻumaʻā ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Kei lelei pē ʻa Potuʻihuo, kae ʻumaʻā e kau matāpule. ʻOku lelei pē ʻa e faifekau ʻo e potungāue, Faifekau Toketā Kalesita ʻUluaki Tuʻifua kae ʻumaʻā hono fāmili. Pea pehē ki he ongo Sētuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Tuʻuholoaki. ʻA e Sētuata ʻo e potungāue, Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Pea pehē ki he hoa ʻo e faifekau pea mei Tonga, Pulotu Palu. Pea pehē ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Nouti. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi he lelei mo e tāpuaki kehekehe kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻofa pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, mau hūfia atu e potungāue ko eni. ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho kae ʻumaʻā ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Foaki ivi, foaki kelesi ke fakakātoa ki he ako kuo ne fai. Kae ʻumaʻā Potuʻihuo, kae ʻumaʻā e fatongia fakamatāpule kotoa pē he talitali kakai. ʻA e faifekau ʻo e potungāue. Meʻa pē ʻoku mau kole atu, foaki ivi, foaki kelesi kiate ia, ke fakakātoaʻaki ʻa e tauhi ʻo e potungāue ko eni pea mo e uki kakai ki he ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. ʻI he malanga, ʻi he ako Tohi Tapu, ʻi he ʻaʻahi kakai, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue kotoa pē he ʻōfisi. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, foaki ivi, foaki kelesi kiate ia, ke fakakātoaʻaki ʻa e ngāue kuo poletaki ʻe he ʻAfiona. Ui mai ki he fāmili ko eni, ki he siasi ko eni. ʻOtua, ʻoku mau hūfia atu ʻa e Sētuata. Meʻa pē ʻoku mau kole atu he tuʻu tafaʻaki e faifekau, kae ʻumaʻā e ngāue ʻa e siasi. Neongo ko e ʻumaʻi tangata, ka ʻoku fai pē ʻa e falala kiate koe, ke fakakakato ʻa e tauhi ʻa e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ongo Sētuata mālōlō, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e faifekau pea mei Tonga, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. Mau hūfia atu ke kau mai e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio, fai tāpuekina pea fakamonūʻia. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ʻoku mau foaki atu homau kātokātoa, mo homau ʻosiʻosingamālie, mo homau ngaahi talēniti, ʻa ʻemau fānau, ʻa ʻemau koloa, ʻi he fakaʻosinga e taʻu ko eni, pea mo ʻemau fakafetaʻi atu, pea mo ʻemau tukupā ki he ʻAfiona, ke tau fononga pē mo koe ʻi he fakaʻosinga e taʻu ko eni. Pea mau kole pē ʻOtua, ke taki pē ʻa e ʻAfiona ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Tuku pē muʻa ʻOtua ke muʻomuʻa ʻa e ʻAfiona ʻemau meʻa hono kotoa pē, ka mau muimui atu ko e fānau kimautolu hoʻo ʻAfio, neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ho ʻAlo, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, tohi ʻa pē mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 13, ʻa ia te u kamata lau mei hono 31 ki hono 34. Sione vahe 13, veesi 31 ki he 34. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea kuo ne ʻalu atu ki tuʻa, pea folofola ʻa Sīsū, Ko eni kuo fakalāngilangiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, pea kuo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻe fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio, pea ʻe vave ni ʻene fakalāngilangiʻi ia. Siʻi fānau, ʻoku kei toe siʻi ʻeku ʻiate kimoutolu. Te mou kumi au, kae hangē ko ʻeku lea ki haʻa Siu ʻo pehē, Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai. ʻOku pehē foki ʻeku lea ni kiate kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e ngata ia ʻa e lēsoni kuo lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 114 himi, 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana lolota. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Tapu mo e ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻImanuela ʻiate kitautolu. Tapu kia ʻEiki ʻEtani Tukuʻaho. Kae ʻumaʻā ko e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu atu kia Potuihuo. Kae ʻumaʻā e kau matāpule. Tapu atu ki he faifekau e Potungāue. Faifekau Toketā Kalesita ʻUluʻave Tuifua. Kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he Sētuata Viliami Toʻia. Kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he ongo Sētuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe, kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Halaki, kae ʻumaʻā hono ongo fāmili. Tapu atu ki he hoa e faifekau pea mei Tonga, Pulotu Palu. Kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻOatu eni e fakatapu mavahe ki he kau malanga, tau kaungā kau fakataha ʻi hono malangaʻi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he fakaʻosinga ʻo e malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2021. Tala mo kāpui kae aʻu atu ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he pangai ʻo e lotu, ke fai mei ai ha malanga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e lēsoni malanga ke fai mei ai ha malanga ʻo e ʻaho ni, toʻo pē ia pea mei he Kosipeli hono ʻi tohi ʻe Sione, vahe 13, ko e 34 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e malanga fika ʻuluaki ʻo e taʻu ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Tau fakamāʻopoʻopo, pea tau hiki mo e fekau foʻou ki he 2022, ke tau feʻofaʻaki. Tau fakamāʻopoʻopo, pea tau hiki mo e fekau foʻou ki he 2022, ke tau feʻofaʻaki. Lēsoni ko eni, ko e lea tukufakaholo eni ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻi he loki ʻolunga. Pea ʻikai ngata ai, ʻi heʻene Pāsova fakaʻosi ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako, kae hanga atu hono fofonga ki Selusalema ke fetaulaki pea mo e kolosi. Hū atu ʻa Siutasi ke fai hono lavakiʻi ko ē ʻa Sīsū. Pehē ange leva ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, Kau ako, kuo ofi pē ʻa e taimi ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e Fānautama ʻa Tangata. Pea ʻoku toe siʻi pē, pea ʻe ʻikai te mou toe sio kiate au. He ko e potu ʻoku ou teu ke u ʻalu ki ai, he ʻikai te mou lava ia ʻe kimoutolu. Siʻi fānau, pea ko e lea ia ko ia, ko e tōʻonga ia ʻa hotau veesi malanga ʻo e fika ʻuluaki ʻo e malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2021. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu ke mou feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e malanga fika ʻuluaki ʻo e 2021, ʻoku ou loto pē ke vahevahe e malanga ko eni ki he konga lalahi pē ʻe ua. ʻUluaki, ko e tuʻutuʻuni foʻou ke mou feʻofaʻaki. Pea ko hono ua, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. ʻUluaki, ko e tuʻutuʻuni foʻou ke mou feʻofaʻaki. Ko e tuʻutuʻuni foʻou, he koeʻuhi he naʻe ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni motuʻa. Pea ko e tuʻutuʻuni motuʻa ʻi he lao ʻa Mōsese, ko e nifo fetongi nifo. Pea kapau ʻe hanga ʻe ha taha ʻo pakiʻi ho foʻi nifo, pea ko e lao ʻa Mōsese, feinga koe ke sauniʻi ke pakiʻi hono foʻi nifo. Pea kapau ʻe hanga ha taha ʻo taaʻi ho foʻi mata, hūfanga he fakatapu, ʻo kui, pea ko e lao motuʻa ʻa Mōsese, feinga ke ke sauniʻi ʻo taaʻi hono foʻi mata ke kui mo ia. Siasi, kaeʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou fanongo mai he ngaluope. Kapau naʻa tau fanongo mai ʻi he tuʻutuʻuni pea mo e fekau motuʻa ʻa Mōsese, ko e tokolahi ʻo kitautolu ʻoku tau ʻalu matataha pē. ʻI he tokolahi ʻiate kitautolu kuo ʻosi hotau nifo, hūfanga he fakatapu. Pea tokolahi ʻo kitautolu ʻoku tau ʻalu nimataha pē, koeʻuhi ko e sauni, pea mo e nifo fetongi nifo, ke fetongi ʻaki e kovi ʻa e kovi. Ko e tuʻutuʻuni foʻou kuo fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako ʻi he loki ʻi ʻolunga, mou feʻofaʻaki. Pea ko e feʻofaʻaki ko ia, kapau ʻe fai mai ʻe ha taha ha kovi kiate koe, pea ke feinga ke fetongi ʻaki ʻa e lelei, pea ʻai mo e kelesi ke faufaua pea lahi. Pea kapau ʻe pakiʻi ha taha ho foʻi nifo, ʻoua te ke toe ala ki he tokotaha ko ia, ka ke fakamolemoleʻi. Pea ʻai e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi ʻo ʻai ia ʻiate koe. Ko e tuʻutuʻuni motuʻa ia, pea mo e lao ko ē ʻa Mōsese. Pea ko e moʻoni moʻoni, ka tau ka fononga pea mo e lao ʻa Mōsese, mahalo tau ʻosi kotoa ki faʻitoka, hūfanga he fakatapu. Taha e talanoa mālie kia ʻĒpalahame mo Lote. Naʻe muimui holo pē ʻa Lote ʻia ʻĒpalahame. Pea ʻikai ngata ai, ko e maʻu koloa ko ē ʻa Lote mo ʻene fanga monumanu, ko e maʻu pē mei ia ʻĒpalahame. Pea aʻu ki he taimi naʻe koloaʻia ʻa Lote ʻi ai mo ʻene kau ngāue. Pea kamata ke kē kau ngāue ʻa ʻĒpalahame mo e kau ngāue ʻa Lote. Pea talaange ʻe ʻĒpalahame, Lote, sai pē ia kapau ʻe kē ʻeta kau ngāue, ke ʻilo taua, ʻoua te ta kē he kuta toto. Sio ki he kelesi pea mo e tāpuaki ʻo e mahuʻinga ke ʻi ai ha taha ʻoku ʻofa, ke ʻi ai ha taha ʻoku falala ki he ʻOtua, he ko e ʻOtua ko ʻofa. Lahi ʻetau fanongo ʻi he ʻaho ni ki he kē he kelekele, mo e koloa, mo e mafai, pea mei Tonga. ʻIlonga pē ha taha ʻoku ʻita ʻi ha taha, ʻikai ke taha ia ke talanoa mo e tama ko ē ʻoku ʻita, hū ia ki he Facebook ʻa. Pea ʻikai ke toe ha lea kehekehe, he kapekape mo e hā e ngaahi ʻulungaanga kehekehe ʻoku ne ʻaʻau ai. Pea toki maʻu ai ʻene fiemālie ke fanongo mai ʻa māmani. Kuo ne huaʻi atu hono loto mamahi. Siasi ʻo Nouti, mo kimoutolu ʻoku fanongo mai he ngaluope. Lahi e ngaahi lea taʻefeʻunga mo e taukapekape, hūfanga he fakatapu. Ka ko ʻetau nofo, ʻoku feululufi ʻetau nofo, ka ʻoku tau fefakaʻapaʻapaʻaki tauhi vahaʻa. Naʻe hāhāmolofia ke hā ha meʻa pehē he kuohili. Ka ko ʻetau mataʻikoloa ʻa e feʻofaʻaki mo e feveitokaiʻaki. Kuo tau aʻu ki ha kuonga hala he kelesi, hala he ʻofa. Ka ko e ʻofa ia naʻe tokanga ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, kau ako. Ko e tuʻutuʻuni foʻou eni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, mou feʻofaʻaki. Siasi ʻo Nouti, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluope. Tau feʻofaʻaki. Pea ko e feʻofaʻaki ko ia, hangē ko e fakamatala ko ē ʻa e kau Siu ʻo fakakalakalasi e ʻofa, ʻa e ʻofa fakaʻakapei. Pea ko e ʻofa fakaʻakapei, ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. ʻOua te te ʻofa pē ki ha taha koeʻuhi ʻoku ne maʻu mai ʻa e koloa kia kita, pea makatuʻunga ai ʻete ʻofa. Pea ʻoua te te ʻofa ki ha taha koeʻuhi ʻoku ʻi ai hoto pikinga toto ʻi he fāmili mo e kāinga. ʻA e ʻofa ko ena ʻia Sīsū Kalaisi. Lolotonga pē ʻetau fononga ʻo pau hotau mala ki he mate mo e malaʻia taʻengata. ʻOfa tuʻungaʻa mai pē ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Talanoa mālie ki he talanoa ko Siosifa. Tangata naʻe ʻapasia ki he ʻOtua. Tangata naʻe ʻofa ki he ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e fehiʻa ai hono fanga taʻokete, ko ʻene fāmisi. Nau fakatau ia ki ʻIsipite. Naʻe totonu ke fai ʻe Siosifa ʻa e sāuni, ʻa e nifo fetongi nifo. Ke ne fakatau pehē hono fanga taʻokete. Kapau naʻe fai ia ʻe Siosifa, milionea atu ʻa Siosifa. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he ʻOtua, pea mo ʻene ʻofa he fofonga ʻenau tamai. Pea ko ʻene lea eni ko hono fanga taʻokete, heʻene ʻomai ki hono fale mo hono ʻapi, ko Siosefa. Kei moʻui ʻetau tamai. Mou ō ke ʻomi ʻetau tamai ki heni. Pea ʻomi mo e kiʻi tehina ko Penisimani ke u ʻomaki ai. He ʻoku ʻikai ko kimoutolu naʻa mou ʻomi au ki heni, ka ko e ʻOtua. Ko e kelesi ia, pea mo e tāpuaki ʻo e mahuʻinga ʻo e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi mo e feʻofoʻofani. ʻOua ʻe fetongi ʻaki ʻa e kovi ʻa e kovi, kae fetongi ʻaki ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Ka ko e mahuʻinga ia ʻo ha taha pe ko ha fefine ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Ko ia ia te ne fakamāʻopoʻopo ʻa e fāmili. Ko e kelesi ia pea mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Pea mo e konga ua e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fai hoʻomou ʻofa kau ako, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Talu e tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, pea mo e hētuʻu ʻa ʻena moʻui ʻi he poʻuli lōlō ʻo e angahala, kae muimui pē ʻa e ʻOtua. Kuonga e kau pēteliake, kuonga e kau palōfita, kuonga e kau fakamaau, ʻo aʻu pē ki ha taimi ʻe ʻiloʻi ʻe he ʻOtua he ʻikai pē toe ʻi ai ha ʻutu ʻe hakea. Pea ne foaki mai leva hono ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Tuku ʻa langi pea mo hono masani, kae hoko mai ʻi hotau tatau, ke aʻu mai kiate koe mo au. ʻAloʻi he ʻai ʻanga kai, ko e sevāniti, ko e māʻulalo taha ʻo e moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ʻa e ʻanuhia mo pekalaea, lauʻikovi, pea aʻu pē ʻo nau tāmateʻi, kalusefai he kolosi. Kae longo pē. Siasi ʻo Nouti. Neongo ko e fekau eni ki he kau ako, mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ka ko e fekau eni kia koe mo au. Mou ʻilo ʻa e ʻofa ko ē naʻe fai he ʻOtua kiate koe mo au. ʻAi e ʻofa ko ia ʻo tauhi pehē ʻaki ʻa ʻetau ʻofa fakakaungāʻapi. ʻAi e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. ʻIkai makatuʻunga ia ha koloa. ʻIkai makatuʻunga ia ʻi ha poto pe ko ha mafai pe ko e fāmili. ʻAi ke muʻomuʻa maʻu pē ʻa hoʻo ʻofa. He koeʻuhi, ko e ʻOtua ko ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. Pea kapau te u hanga ʻo fakalea ko e hā e ʻofa, ko e ʻofa ʻoku hangē ha kato. Pea ko e kato ko ia ʻoku ui ko ʻofa ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku faʻo ko ē ʻi he loto ʻi kato, ko e ʻulungaanga kotoa ia ʻo e ʻofa. ʻA e anga mokomoko, ʻa e faʻa kātaki, ʻa e melino, ʻa e fiefia. Pea ko hono fakalea ia ʻo e ʻofa, he ko e ʻulungaanga tuʻukimuʻa ʻo e ʻOtua, ko ʻofa. ʻOku ʻikai ke muʻomuʻa ʻene fai fakamaau, pea mo ʻene tautea, hangē ko e faʻahinga sio ʻoku tau fai. ʻIkai, ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻene ʻofa ʻaʻana ia ke sio mai kiate koe mo au. Pea ko e kelesi, pea mo e tāpuaki ʻo e ʻai ʻa e ʻofa ko ē ʻoku ʻiate kitautolu. Tau feʻofaʻaki, ʻo hangē ko e ʻofa kuo fai ʻe Sīsū Kalaisi maʻatautolu. ʻIkai te ne totongi tuha. Pea kapau te tau fakatokangaʻi ʻetau fononga mai, pea mei Sānuali ke tau aʻusia moʻui ʻa e fakaʻosinga e taʻu ko eni. ʻOfa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIkai te ke lava ha meʻa, pea ʻikai te u lava ha meʻa, ko e ʻOtua pē. Pea ko ʻetau lea ia, ka naʻe taʻeʻaua ʻa hoʻo ʻofa, heʻikai te tau hao mai ki he ʻaho ni. He ko e ʻofa ʻoku falō mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Pea ʻoku falō pē mei Siaso Nouti, falō ki ʻitāniti. Pea ʻoku hangē pē ia ko e hiva ʻa e fānau, ʻofa pongipongi, ʻofa hoʻatā, ʻofa ke tō e laʻā, ʻofa ʻatā ʻa māmani ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea kapau te tau sio mei Sānuali ki Tīsema, mei he tohi Sēnesi ki he tohi Fakahā, ko e fakamatala kotoa ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Ko e fakamāʻopoʻopo e malanga fika ʻuluaki. ʻO e fakaʻosinga e taʻu ko eni. Fai ʻetau fili. Kae fokotuʻu atu ʻa e fakamāʻopoʻopo pea mo e kole e malanga fika ʻuluaki e taʻu ko eni. Tau fakamāʻopoʻopo. Pea tau hiki mo e fekau foʻou ki he 2022. Ke tau feʻofaʻaki. ʻIo, tau tali muʻa ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e ʻofa. Pea ko ia te ne tauhi koe mo ho fāmili ke aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻoku tau teu ki ai. ʻĒmeni. Ko ʻeku himi, 640 e himi, veesi ʻuluaki. ʻOiauē kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki, kae hulu atu pē ha ʻofa he tolu ni fungani. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki he malanga fika ʻuluaki. Kae ʻatā muʻa ke u fakafofongaʻi pē e malanga fika ua ʻo e pō ni. Ko e veesi malanga kuo fili, ʻoku manako hoku loto ke fai mei ai ha kiʻi poupou nounou pē, pe ʻoku lōloa. Hā ia ʻia Maʻake vahe 1 hono veesi 22. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe toʻoa honau loto ʻi he anga ʻene fai. He naʻa ne akoʻi kinautolu ʻo ngali ko ha pule, ʻo ʻikai hangē ko e kau sikalaipe. Ko Sīsū kaveinga ia. Ko e faiako moʻoni ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku faʻa hoko pē ʻiate kitautolu ko e ako pē ʻa e kau ako ʻoku nau maʻu mataʻitohi tatau, tatau pē. Ka ko e taimi ko ē te nau malanga ai he faiako, te nau kehekehe kinautolu, pea te nau kehekehe leva ai. Leʻo lelei e niʻihi, poto he lea e niʻihi, sino tonu mo e fakatātā ʻo e meʻa ʻoku ne lea ki he niʻihi. Ko e niʻihi ʻoku nau poto he fakahūhū ʻo e meʻa ʻoku nau ako ki ai ki he loto mo e ʻatamai ʻo e kau fanongo. Ko e lau ʻa Sīsū, naʻe hangē ko ena ko e veesi malanga naʻa ku lau atu. Pea ʻoku ou toʻo pē kiʻi meʻa pē ua ke fai mai ha kiʻi poupou ʻi he efiafi ni. ʻUluaki ko e faiako ʻa e kau sikalaipe. Ua ko e faiako ʻa Sīsū. Ko e kau sikalaipe ko e kau tangata naʻa nau tohi e lao. Pea ko kinautolu naʻa nau akoʻi e lao ʻaki e founga ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi founga ia ʻe nima. E founga ko eni naʻa nau ako ʻaki ʻa e lao. ʻUluaki, ko e lea fefeka, mo fakamanamana, mo fakamanavahē, fakamanavahē ʻa e kakai ki he lao. Ua, ko e lao kuo pau ke tauhi, pea ka ʻikai ke tauhi, ko e hā, ko e tautea. Tolu, ko e lao, ko e meʻa ʻoku fakatuʻasino, fakamamata, fakahāhā, fakameʻa pē, fakahā pē ki tuʻa, ʻoku ʻikai hano ongoʻi ʻi ho loto mo ʻeku loto. Ko e kau sikalaipe, naʻa nau faʻu pē ʻa e ngaahi lao ʻo hili ki he uma ʻo e kakai, ka naʻe ʻikai hanau ala ki ai ke fua. Ko hono nima, ʻikai ha kelesi ʻe taha te nau maʻu mo aʻusia mei ai. Pea pehē pē ʻe kakai, kau faiako, ko e faiako ko ē ʻa Sīsū, naʻe kehe ia. He naʻe ʻikai ke ne hangē ia ko e kau sikalaipe ʻo fai fakalao pē, mo fai fakamamata, mo fai fakamanamana, mo fai fakamanavahē ʻa e kakai, pea ko hai koā ʻe moʻui ai. Ko e faiako ko ē ʻa Sīsū, tau kiʻi maleʻo ki ai. Naʻa ne akoʻi kinautolu ʻo ngali ko ha pule. Ko e lea ko eni ʻoku liliu ko e pule, ʻoku ʻuhinga ia ki he mafai pe ivi lahi. ʻOku pehē, ʻoku tau talanoa pē ki ai ʻa e fika faka-Kalisitiane. Ko e faiako ʻa Sīsū naʻe tatau pē ia mo e faiako ʻa e kau filōsefa Kalisi, ē? Sokotesi, Palato, Paula, Konifusi, mo hai fua, mo hai fua. ʻIa kinautolu he poto. Sokotesi, Palato, Paula, Konifusi, mo hai fua, mo hai fua. ʻIa kinautolu he poto hono fai ʻa e ngaahi talanoa fakatātā. Ka ko e meʻa pē ʻe taha naʻe mavahe ai ʻa Sīsū, he naʻe haʻu fakataha pē ʻene lea mo ʻene faiako, mo e faʻahinga ivi mo e mafai naʻe ʻikai ngata pē ai ke mahino pea mālie ʻa e ʻatamai. Naʻe ongo ia ʻi he loto mo e laumālie ʻo e kakai. He naʻe fai ʻaki ʻe Sīsū ia ʻa e faʻahinga ʻilo. ʻA e faʻahinga ʻilo. Naʻe fai ʻe Sīsū e faʻahinga ʻilo ongoʻi loto. Pea kehe ai pē ʻene faiako ʻaʻana mei ha toe faiako, he naʻe ʻikai fai ʻaki ha poto fakaʻatamai, ka ko e kelesi ʻi hono laumālie ʻaki ʻene ʻofa mo tokoni ki he kakai. Ko e poto naʻa ne maʻu, ko e poto moʻoni ia, ko e poto naʻe tefito ʻi he ʻapasia ki he ʻOtua. pea mo afe mei he kovi, ko e maama ia. Pea moʻoni pē punake ʻo e 570 veesi ʻuluaki. Sīsū, ko koe pē ko e maama moʻoni ā. Faʻahinga poto kehekehe, ko huelo ia. ʻAmusia e tangata naʻe ului sino ai ʻa e faʻahikehe. Naʻa ne ʻilo ko e tokotaha tapu ia ʻo e ʻOtua. Pea kapusi leva ʻe Sīsū ʻa e faʻahikehe ʻo ne mole. Kāinga, fēfē kitaua feinga ke ke ʻilo tonu ʻa Sīsū? Ko e poto moʻoni ā pē ia, he te ne lava ke kapusi ʻa e tēvolo ʻoku nofo ʻi heʻete moʻui. ʻIkai lava ia ha poto fakalao, pe ha faifekau mo ha poto fakaetangata. Ka ko Sīsū pē, ko ʻene faiako, ko e ngali ko ha pule. ʻIo, ko e poto moʻoni ā ia. Siasi, kaungā kāingalotu, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo tau hao mai, tau aʻusia mai ʻa e efiafi ni ʻi fononga, ʻamanaki ke tau fononga ki he taʻu foʻou. Tau tokanga, tau tokanga, tokanga he ʻoku lahi ʻa e faʻahinga mafai mo e poto kehekehe. Fakamāmani, fakalao, fakasaienisi. ʻOua te tau afe noa heʻetau fononga he taʻu foʻou pē ai. He ko e poto moʻoni ā, ko e maama moʻoni ā ko Sīsū pē. Ko e faʻahinga ako ʻoku kehe, he ʻoku aʻu ki hotau loto. Pea ʻoku ne lava ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, mo fakafoʻou ʻetau moʻui, ke tau fononga ki he taʻu foʻou. Toʻo ʻa e maama fakaʻotua, ʻo e poto fakaʻotua, ke ne taki kitautolu ʻi he taʻu foʻou, ka tau aʻusia, ka tau aʻusia ʻa e meʻa ʻoku tau feinga ke tau aʻusia ki ai. ʻIo, he ko Sīsū ia, ko e faiako moʻoni ā. Ko ʻeku himi ko e 570, hono veesi ʻuluaki pē. ʻĒmeni. Ko ʻeku himi, 447 veesi 2. Ko e kaveinga, ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Ko e veesi malanga, Kosipeli nounou taha, Sione, vahe 3, veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻikai ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ke hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki he sītuata lahi, pea mo toʻia. Kae tuku ke u fakamalumalu atu ai ki he hoko atu. Ko e malanga fika tolu eni, ʻoku ou fakafofongaʻi. ʻOku fakafetaʻi he laumālie. ʻEku aʻusia ʻa e malanga mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e malanga ʻo e ʻaho ni, ko e malanga fakafetaʻi. ʻOfa lahi mo e tauhi hao ʻa e ʻOtua, fai maʻatautolu. Mei he fika ʻuluaki ki he fika hiva, fai maʻatautolu he taimi faingataʻa ko eni. Pea tau ʻinasi he moʻui, pea tau hao mei he fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni, ko e ʻEiki pē. ʻOku ou fiefia ai ke tuʻu atu fai e fakamālōʻia mo fakafofongaʻi ʻa e malanga fika tolu. Ko e foʻi konga ʻi he veesi, Kosipeli nounou taha, Sione vahe 3, veesi 16. Ko e konga ʻi loto ʻoku pehē: He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. ʻE nofo ko e veesi malanga ia. Naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Fakamālō lahi atu ki he fineʻeiki faifekau, Toketā Kalesita, ʻi he malanga fakafiefia, tau kau fakataha hono fakafofongaʻi e fakahāʻele 2001, ka tau tūʻuta ki he 2022. Tau pē ke tau maʻu ivi, ke talaki e kosipeli, mo e fakamāvae ʻo e taʻu ko eni. Fika tolu. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Ko ia ʻe tui pīkitai kiate ia. Nofo maʻu, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Kaveinga, ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Ko e foaki ʻoku ʻikai sola ha moʻui ki ai, ha Kalisitiane. Ko e moʻoni moʻoni ʻa e foaki. Pea ʻoku ou saiʻia pē ke toʻo mai mei he Kosipeli sio fakataha ʻa e veesi, ko e himi ko ʻeku himi veesi 2. Felāveʻi pē ia pea mo e foaki. Pea ʻoku pehē e fakaʻamu ʻi he kiʻi malanga fika tolu, ʻa e fakahā ʻoku fai he pilikimi ʻoku tau fai ko eni. Meʻa mahuʻinga taha pē heʻetau moʻui, ko e foaki. Pea ko e meʻa fika ʻuluaki, pea te fakamāʻopoʻopo fineʻeiki faifekau, ʻoku ou fakafetaʻi. ʻE kau, Nouti, ko e moʻoni moʻoni, ko e meʻa mataʻikoloa mahuʻinga pē heʻetau moʻui, ko e foaki. Kapau he mo meʻa e Thanksgiving, ko e kakano ia e Thanksgiving, ko e foaki. Pea fai mai ʻetau fononga kapau mou meʻa pē anga e faʻahitaʻu, ko ʻetau ō mai pē ki he ʻaho Kilisimasi, ʻosi pē Kilisimasi, fetongi leva ʻa e fika ʻo e taʻu. ʻOku hanga ʻi he ʻaho Kilisimasi ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu ʻa e foaki ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Hifo ʻa Sīsū, fonu fale tali fononga. Pea talu ai pē tapu mo ia ne afe hifo e faʻē ko eni ʻo fāʻeleʻi ʻa e Mīsaia he fale fakamanu. Pea ko e fāʻeleʻi ia ko e foaki naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Fai e foaki ʻi he fale fakamanu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. Ko e sīpinga ia kuo tā ʻe hotau Fakamoʻui ʻi he māmani mo e 2001 ke tau hoko kotoa pē ko e kakai foaki. Ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Ko e kaveinga ia. Ka ʻi ai ha lelei ʻoku ke aʻu ki ai, ka ha foaki te ke fai, pea ko e lelei ia. Fakalūkufua ki he pilikimi ʻoku tau fai he taʻu ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki Nouti pea mei he fika ʻuluaki ki he fineʻeiki faifekau hono fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga. Ko e tala ʻe hai, ko e lava eni e taʻu ʻe taha mahalo mo e māhina ʻe ua, ʻa e lockdown ʻa māmani he mahaki fakaʻauha ko eni. Fakafetaʻi ʻoku ne foaki mai ha ivi mo e kelesi. Ko e meʻa pē ʻoku tau kei hao ai, ko e foaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e kelesi. Pea moʻoni, Ko e ʻOtua ko ʻImanuela. Lava ʻene fai fatongia, foaki mahuʻinga naʻa ne fai mai maʻatautolu, ko ʻetau feohi mo hono Laumālie. Ko e meʻa ʻoku tau kei moʻui ai, ko e meʻa ʻoku tau kei hao ai, ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne foaki mai. Ko e lelei kotoa pē, ko e foaki. Fakafetaʻi he ʻOtua Māfimafi, ʻa e foaki kuo ne fai maʻatautolu. Neongo ʻetau fononga mai ʻi he fuʻu vaʻa hala faingataʻa ko e taʻu ʻeni ʻe taha mo e māhina ʻe ua, ʻikai ke tau toe hū ʻi Saione. Toloi e meʻa kotoa pē, kae fakafetaʻi ʻoku ne kei foaki mai ha ivi. ʻInasi ai koe, ʻinasi ai au, ko e meʻa ʻoku tau kei moʻui ai he ngaahi ʻaho ni. Ko e ivi foaki mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Fakafetaʻi Sīsū ʻofa. Mālō e maʻu moʻui, mālō e maʻu meʻatokoni tapu mo e ʻAfiona, mālō e maʻu paʻanga. Meʻa kotoa, kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai, mālō e maʻu vala. Fakafetaʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai he pilikimi ʻoku fai mai e fuʻu taʻu ʻe taha māhina ʻe ua ko eni. Ko e meʻaʻofa foaki kotoa pē ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ko e lelei kotoa pē ʻetau kaveinga ia, ko e foaki. Fakaʻamu pē ke tau pehē, naʻe kehe atu pē ʻa e foaki naʻe fai ʻe Sīsū, hangē pē ko ʻeku mou meʻa. Neongo naʻa tau anuanu ʻi he angahala ʻi māmani, ʻi he talangataʻa ʻuluaki ʻo e ongo mātuʻa. Fakafetaʻi, naʻe toe hifo ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fai mai ʻene foaki he ʻĀtama hono ua, ko Sīsū Kalaisi. ʻO ia ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, ko e hā e meʻa te tau fai he ʻaho ni, ko e lelei kotoa pē, ko e foaki. Ko e hā hoʻo foaki te ke fai he fakamāvae mo e 2021? Ko e hā hoʻo foaki te ke tūʻuta ʻaki mo ia ki he 2022? Ko ia e fakaʻamu ʻi he kaveinga ko eni, ko e lelei kotoa pē ko e foaki, ke tau kau fakataha he foaki ʻa e moʻui maʻa Sīsū. ʻOku ou fakamālō lahi ʻo meʻa kotoa pē ʻa e fononga naʻe fai ʻe Sīsū he hala Via Dolorosa. Naʻa ne fou he mamahi, ka naʻa ne sio mata pē ki Kalevale ke aʻu ʻene fononga. Fou he ʻū mamahi. Fakafetaʻi naʻa ne ikuna ʻo aʻu ki Kalevale. Ko e foaki mahuʻinga taha ʻi māmani, ko e foaki ʻene moʻui ke mole, moʻui koe, moʻui au. Sio ki he meʻa ʻe ke tautapa koe ʻe ke haʻakau mei toʻomataʻu, kae ka hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi au ko e angahala. Foaki ʻena toki liliu hake pē foʻi taimi ko ia. Ko e folofola naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū, ʻaho ni te ta ʻi palataisi mo koe. Hanga ʻe Sīsū mo e tangata kaihaʻa ʻakau ʻo avangi ʻa e matapā naʻe tāpuni, ʻa ia naʻa tau anuanu ai he lauafe, taʻu ʻe lauafe ʻi he angahala. Hanga he talaloto ʻa e kaihaʻa ʻakau mei toʻomataʻu ʻo avangi ʻa palataisi naʻe tāpuni. Toe ava ai pē ia. Neongo naʻe ʻalu lalo haʻa fefine, hili pē ʻa e avangi ʻa palataisi, hiki haʻa fefine ʻo tumutumu he langilau tapu pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe tumutumu ai, koeʻuhi kuo faʻē ki ai ʻa e hau. ʻA kimoutolu haʻa fefine ʻo Nouti, mālō hoʻomou laumālie lelei. Ko e foaki ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e polepole ʻoku tau fai. Ka ʻoku ʻi ai haʻa polepole, pe ko haʻaku polepole, tau polepole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne foaki ʻene moʻui, tau ʻinasi ai ʻo tau kau ai ʻi he malanga fakahāʻele ʻo e taʻu 2021. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, Sētuata kae ʻumaʻā ʻuluaki, fika ʻuluaki, fika valu, pea ʻofa lahi atu ki he fineʻeiki faifekau, Toketā Kalesita ʻUluaki Tuʻifua, ʻi he teuaki ke fakahāʻele hotau taʻu. Kae kehe lea moʻua, fakafetaʻi pē ʻoku tau kei maʻu ivi, maʻu kelesi, ke fai ʻaki hotau fatongia, ngafa fatongia ki hotau ʻEiki. Ko e hā e ngafa fatongia ʻoku tau fai? Ko e kaveinga mahuʻinga ʻo e malanga fika tolu. Ko e lelei kotoa pē, ko e foaki. Ko e hā ʻetau foaki ʻetau moʻui maʻa Sīsū? He naʻa ne foaki ʻene moʻui maʻau mo au, tau kau he fakaʻosi ko eni. Ko ia ʻofa lahi atu ki homou fofonga, ʻa e malanga fika tolu, ke tau foaki kitautolu maʻa Sīsū Kalaisi. He naʻa ne ikuna ʻa e Kalevale ʻi he foaki ʻa ʻene moʻui. ʻOfa atu pea mo e fakafetaʻi. ʻĒmeni. Kole ke hūfanga he fakatapu kuo kamata ʻaki e fika ʻuluaki ʻo e malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2021 ʻi he Siasi ʻo Nouti. Kae ʻatā moʻoku ke u fakafofongaʻi ʻa e malanga fika fā ʻo e pō ko eni. Tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa mo e tauhi haohaoa ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni, pea pehē mo e kiʻi fāmili. Pea tau lavengamonū ai he tāpuaki ʻo e moʻui mo e faifekau, setuata mo e ngaahi fāmili ʻo Nouti. Ko e lea pē, ko e fakafetaʻi pē. Sio ki he hala fononga, e fononga mai kamata e taʻu ko eni, pea aʻu mai eni ki he pō fakaʻosi taʻu ʻo e 2021. Naʻe fononga mai he faingataʻa, pea lahi hono ngaahi palopalema, pea tonu ke mole ai ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, kae fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua mo e tauhi haohaoa ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni pea mo hoku kiʻi fāmili. Fakamālō foki heni ki he faifekau, Toketā Kalesita ʻUluʻave Tuʻifua, ki he fatongia malanga kuo te lave ai, pea ko te laumonū mo lau tāpuaki pea mo hoku kiʻi fāmili. Ko e veesi malanga ʻe fai mei ai ha poupou ʻo e malanga fika fā ʻo e pō ko eni, Hā pē ia Ngāue vahe 2, veesi 4, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea fāʻofali ʻiate kinautolu kātokātoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau hanga ʻo lea ʻi he ngaahi lea kehe, ʻo fakatatau ki he fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Pea fāʻofali ʻiate kinautolu kātokātoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau hanga ʻo lea ʻi he ngaahi lea kehe, ʻo fakatatau ki he fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Kiʻi kaveinga ʻoku tuku mai ke fakamaʻunga ki ai e malanga fika fā ʻo e pō ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau tūʻuta ʻaki ki he 2022. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau tūʻuta ʻaki ki he 2022. Ko ʻeku himi 448, veesi 1 mo e 2. Ko e talanoa ko eni ki he ʻaho ʻo e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho Penitekosi, ʻi he loki naʻe ʻi ai ʻa e kau ako. Ko e ʻaho Penitekosi, ko e ʻaho ʻe 50 mei he toetuʻu ʻa Sīsū. Naʻe hoko mai ʻa e ʻaho Penitekosi, pea fakatefua e faʻahinga kotoa naʻe tui kia Sīsū ʻi he feituʻu pē ʻe taha. Pea fakafokifā pē kuo ongo hifo mei he langi ha fuʻu mumuhu ʻa ha matangi mālohi. Pea kuo fāʻofale ia he loki naʻa nau nofo ai. Pea tō ai ʻetau veesi malanga ʻo e pō ko eni. Pea fāʻofale ʻiate kinautolu kātokātoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea nau hanga ʻo lea ʻi he ngaahi lea kehe ʻo fakatatau ki he fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. Ko e fāʻofale, ko e fonu ʻa e fale, pea mo e loki ʻi ʻolunga ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe fonu ʻi he loto mo e laumālie ʻo kinautolu naʻa nau tefua ai. Pea nau fakautu mauku. Pea nau kāfataha ʻi he loki ʻi ʻolunga. Pea ko e kamataʻanga eni ʻo e siasi. Naʻa nau ngāue fakataha, pea naʻa nau loto taha, nau fakakaukau taha, meʻa taha. Pea ko e fāʻofale ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kinautolu, ko ʻenau taha. He ko e lea ia naʻe tō mei he lea ʻo e maʻimoa Siu ʻAʻalo, ko e tākanga taha ʻenau fohe. He koeʻuhi naʻe tākanga taha honau loto, ʻa e ʻafio ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne tataki kinautolu, pea ne fakaleaʻi kinautolu ʻaki ʻenau ngāue, ʻenau ngaahi lea kehekehe. Pea ko kinautolu ʻa e ngaahi matakali kehekehe, naʻa nau fanongo ki he meʻa naʻe hoko mo e ngaahi malanga ʻa Pita. Naʻa nau mahinoʻi pē ko e ngāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava. Pea naʻe mahino ki he kau Pātia, kau Mītia, kau ʻĪlami, pea kapau naʻe ʻi ai ha kau Tonga, pea mo e kakai mei he Pasifiki, naʻe mahino pē mo kinautolu ʻa e meʻa naʻe hoko. Ko kinautolu naʻe ʻikai te nau aʻusia mo mahino ʻa e ivi ʻo e Laumālie, mo mahino ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa nau pehē ʻoku konā e kau ako ʻa Sīsū. Kae pehē ʻe Pita, ʻoku ʻikai ke mau konā. Ka ne ʻaʻau mai ʻe Pita ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu. Mou fanongo lelei mai, kau lea atu. ʻOku hala hoʻomou pehē ʻoku konā ʻa siʻi tuʻunga mātuʻa ni. He ko e hiva pongipongi pē eni. He ko e meʻa ko eni ʻoku hoko, ko e meʻa ia naʻe lau ki ai ʻe he palōfita ko Sioeli. Ka hoko mai leva ʻa e ngaahi ʻaho fakaʻosiʻosi ʻo māmani, pea te u foaki hoku Laumālie ki he kakai kotoa pē. ʻE palōfisai homou ngaahi foha mo homou ngaahi ʻofefine. ʻE mata vīsone homou kau talavou. ʻE mohe misi homou mātuʻa. Te u foaki hoku Laumālie ki he ngaahi ʻaho ko ia ki he kakai ʻoku nau fai ʻenau ngāue, ʻeku ngāue. Ki he kakai tangata mo e kakai fefine fakatouʻosi. Pea te nau palōfisai. Te u fai ha ngaahi meʻa fakaofo he ʻatā, mo ha ngaahi mana he funga ʻo e fonua. ʻE ʻasi mai ai ʻa e toto, mo e afi, mo e kohutuʻu. ʻE fakapoʻuli e laʻā, pea kulokula e māhina ʻo hangē ko ha toto. ʻI he ʻamaʻamanaki ke hoko mai e ʻaho lahi mo fungani ʻo e ʻEiki. Pea ʻe fakahaofi ʻe he ʻEiki ʻa e kakai kotoa pē ʻe kole tokoni kiate ia. Ko e kātoa e ngaahi meʻa naʻe lea ki ai ʻa Pita, ko e ivi pē ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne fakalea kitautolu ki ha kakai naʻe hangē ko kinautolu naʻe ʻi he loki ʻi ʻolunga. Naʻa nau maʻu ʻa e loto ʻataʻatā mo e loto hangamālie ki he ʻOtua, pea mo hoto kaungāʻapi. Pea ko e loto ko ia ʻe afe mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻafio mo nofo ʻi he loto ko ia. Ko e fehuʻi, fēfē ko e siasi ʻo Nōuti, mo kimoutolu ʻoku fanongo mai ʻi he ngaluope? ʻOku ke maʻu ʻa e loto ʻataʻatā mo e loto hangamālie ki he ʻOtua mo e kaungāʻapi? Kapau ʻoku ʻikai te ke maʻu, ko e fakaafe ia ʻa e malanga ʻo e pō ko eni. Fakaʻataʻatā ho loto mei he ngaahi ʻaitoli pea mo e koloa ʻo māmani. He ko e loto ko ia ke fale ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ha loto talangofua, ha loto fonu ʻofa, ha loto tui pīkitai, ha loto faʻa kātaki, ha loto hangamālie, ha loto faʻa ʻi ai Sīsū Kalaisi. Ka ʻikai maʻu ʻe ha taha ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne fai ʻaki pē ʻa e ngāue ʻa e siasi ʻa hono ivi mo hono poto. Pea ko e taimi te ne ngāueʻaki ai hono ivi mo hono poto, ʻe lahi ange ʻa e taimi te ne teke pē ʻe ia hono langi, te ne kumi langilangi he lotu, te ne lau ngāue, pea faʻa ʻita vave mo fakapoʻuli, pea ʻe fakavahavahaʻa. Pea ko e kakai pehē ʻoku natula tatau pē ia mo e kau Fālesi, kau sikalaipe, mo e kau Sātusi. Pea ko e lea ʻa Sīsū ki he kakai pehē, mou fakaʻehiʻehi meiate kinautolu, pea ʻoku ʻikai hanau tofiʻa ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kakai kuo nau tali e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku taki kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, pea muʻomuʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻenau meʻa kotoa pē. Pea ʻoku nau māfana fakalaumālie mei Sānuali ki Tīsema he taʻu kotoa. ʻOku ʻikai ha holomui pe ko ha momoko. Pea ʻoku ʻikai ha lau ngāue pe ko ha ʻita pe ko ha fakapoʻuli. Pea ʻoku ʻasi meiate kinautolu ʻa e fiefia he taimi kotoa pē, pea mo e fofonga ʻo e ʻofa, pea mo e fakatōkilalo, pea mo e fakaʻakiʻakimui, pea mo e ngāue fakasevāniti ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku hā meiate ia e fua e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa, ko e faʻa kātaki, ko e fiefia, ko e anga mokomoko, ko e anga fakatōkilalo, anga fakamaʻumaʻu, pea mo e kotoa ʻo e fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻo e malanga fika fā ʻo e pō ko eni. Ko e fakamāʻopoʻopo e malanga fika fā fakaʻositaʻu ʻo e 2021. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau tūʻuta mo ia ki he 2022. Ko kimoutolu teʻeki ke mou tali e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakaafe ia ʻo e pō ni. Mou tali ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e mou tali ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Laumālie ʻo e maʻa, pea mo e moʻoni. Pea ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e kakai kuo tali e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kakai ʻoku laumālie maʻa, pea laumālie moʻoni. ʻOku ʻatā kiate koe pea mo au. Pea tala ki he tonga mo e tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Ko e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ke tau tūʻuta ki he 2022. Pea fāʻofale ʻiate kinautolu kātokātoa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea nau hanga ʻo lea ʻa e ngaahi lea kehe, ʻo fakatatau ke fakaleaʻi kinautolu ʻe he Laumālie. ʻĒmeni. Talamonū atu ki he faifekau Toketā Kalisi Tauluafi Tuifua, pehē ki he kau malanga fakaʻosi taʻu. ʻOfa ke tau maʻu ha malanga fakaʻosi taʻu kelesiʻia, pea tau tūʻuta ki he taʻu foʻou fonu ʻi he monūʻia. Ko ʻeku himi 448, veesi ʻuluaki mo e ua. ʻE Laumālie hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo ho māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. Haʻu ko e afi fakamaʻa ʻa homau loto ni. Keina kotoa e ngauhaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe he fika ʻuluaki, kae ʻatā ke hoko atu homau fatongia malanga ʻi he pō ko eni. Ko ʻeku kaveinga, ke tau vivili ki he ʻEiki. Huluhulu ia mei ʻAisea vahe 55, veesi 6. Vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia, lolotonga ʻoku kei ofi. Ko ʻeku himi, ko e 522. Teʻeki ke fai ʻeku malanga, ʻoku ou tomuʻa tuku e fakafetaʻi ki he ʻOtua he tauhi ʻofa kuo fai maʻaku ʻo aʻusia ai ʻa e pō ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻi heʻeku kau he lau, pea u lau he kau, e fakaʻosinga ʻo e malanga ʻo e 2021, ka tau tūʻuta ki he 2022. Ko ia e fakafetaʻi he pō ko eni. Ko hono ua, fakamālō atu ki he faifekau heʻene kei fiemeʻangāueʻaki ʻa e kaunanga ko eni. ʻOku ou tali mo e fakafetaʻi. Ko ʻeku veesi malanga, ko e ʻAisea vahe 55, veesi hono 6. Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia, lolotonga ʻoku kei ofi. Ko e taha eni ʻa e mounu ʻa e tēvolo, ʻoku ne ʻalu takai holo mo ia ʻo fai ʻaki hono tauheleʻi e kakai ke ʻave kinautolu ki heli. Ko ʻene fanafana he telinga ʻo e tokotaha kotoa pē, ʻoku kei taimi pē, ʻoku kei taimi pē, pea ʻoku kei heni ai ʻa e tokolahi. ʻOku fakamanatu fefeka mai ʻe he potu folofola ni, ʻe he potu folofola ʻo e pō ko eni, ʻa e taha ʻo e ngaahi moʻoni ʻoku taʻemalava ke fakaʻikaiʻi ʻi he moʻui. Kae ko e taʻemalava ke tau ʻilo hotau ʻaho mate, pea toe fakapoʻuli lōloa ange foki heʻetau ʻilo ki he meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. ʻI heʻene taʻepau pehē, ʻoku uki ai kitautolu ʻe he palōfita ke tau vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu, pea tau ui kiate ia lolotonga ʻoku kei ofi. Ko e vivili ki he ʻEiki ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ke tau mavahe mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ki ha tuʻunga moʻui ʻe taha. Ko e fakakaukau ia ke liʻaki ʻa e angahala mo e ʻalunga kovi naʻa tau moʻunofoa ai, ka tau foki ki he ʻEiki. Fakafetaʻi, he ko e ʻOtua ʻoku lōlahi ʻene fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lōtaha pē ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ka ʻoku lōlahi mo taʻefakangatangata. Ko e uki ia ʻo e pō ko eni, ke tau liʻaki ʻa e angahala, ʻa ē naʻa ne haʻi seini kitautolu, naʻa ne haʻi seini ʻetau moʻui, ka tau foki ki he ʻEiki lolotonga ʻoku tau kei maʻu ʻa e faingamālie. ʻOku ui kitautolu ʻe he palōfita ʻi he pō ko eni, ke tau ui ki he ʻOtua lolotonga ʻene kei ofi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe mamaʻo ai ʻa e ʻOtua meiate kitautolu. Ka ʻoku ʻuhinga ʻene kei ofi, ʻuhinga ʻene kei ofi heni, ki he taimi ʻoku tau kei ongongofua ai ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi hotau ʻalunga ʻo e tangata, ko e taimi ongongataʻa. Ko e taimi ia ʻoku lata ai ʻa e tangata ia ʻi hono ʻalunga. Kae liʻekina ʻa e ʻalunga ʻo e ʻOtua. ʻOku vā mamaʻo pē foki ʻa e ʻalunga ʻa e ʻOtua mei he ʻalunga ʻo e tangata. ʻOku lea ki ai ʻa e veesi 9, ʻoku hangē ʻa e māʻolunga, ʻa e vā mamaʻo ʻa e tangata, ko e māʻolunga ʻa e langi mo māmani. ʻOku pehē ʻa e mamaʻo ʻa e ʻalunga mo e fakakaukau ʻa e tangata, ko ia ke tau teuteu ke tau hū ki he 2022, pea ke tau vivili ki he ʻEiki, mo tau ui ki ai, kiate ia, he meʻa ko eni, he meʻa ko eni pē naʻa ko hotau taimi faingamālie pē eni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻa e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e taha pē ʻetau ngaahi moʻui mo hotau ngaahi fāmili. Fakatapu ki he fānau ʻo e makapuna houʻeiki. Tapu pea mo Motuihuo, Haʻa Matāpule. Fakatapu atu foki ki he faifekau, Reverend Doctor Kalesita Tuʻifua. Fakatapu atu ki he setuatā pea mo hono hoa. Pea fakatapu atu ki he siasi hono kātoa, pea aʻusia ʻetau fānau foki. ʻOku tau fakafetaʻi ke tau aʻusia ʻa e fakaʻosinga ʻo e taʻu 2021 ni. Pea ko e ʻamanaki eni ke tau hoko atu ki he taʻu foʻou 2022. ʻOku tau fakaʻamu ke tau fakaʻosi pea mo kamata ʻaki ʻa e moʻui. ʻA e moʻui ko ia kuo ne ʻaloʻi pea kalusefai ai ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia ne fakatupu ai kitaua. Ne ngaohi ai ʻa koe mo au ʻo fakatupu mai ki māmani ko eni. Pea ka hili ʻa e moʻui ni, pea ta hiki atu ki he ʻapi kuo teu ʻe heʻetau Tamai ʻi ʻitāniti. Ko ia e moʻui kuo kotofa maʻa kitaua. ʻO fakaʻamu mai ʻa e ʻEiki ke u muimui ofi ki he moʻui naʻa ne tā ke tau muimui ki ai. Ke u tuʻu maʻu ʻi heʻeku tui. Ke u fononga ʻi he hala pē ʻe taha. Ke u fakapapauʻi ʻa e taumuʻa ʻo e hala ʻoku ou ʻalu ai. Ko e kāpasa talu mei he kamataʻanga, ko e taumuʻa pē eni ʻe taha, ke ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e veesi kuo fili ke fai mei ai ha malanga ʻi he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 13 e vahe, 8 e veesi. Hepelū vahe 13, veesi 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kaveinga kuo fokotuʻu ke fai ki ai ha fakamaʻunga he efiafi ni ʻoku pehē: ʻOku taʻeliliu ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai liliu ʻa Sīsū. ʻOku pehē ko e ʻIpiseli ki he kakai Hepelū naʻe hiki tohi ʻi he taʻu ʻe 67 hili ʻa e pekia ʻa Sīsū. Pea neongo ʻoku ʻikai mahino pe ko hai ʻa e fatu tohi, ka naʻe fakataumuʻa e ʻIpiseli ni ki he kakai Hepelū kuo ʻosi tui ki he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ne fakamahino ko Sīsū Kalaisi ʻa e haohaoa mo e tuʻukimuʻa ʻo fakatatau ki ha toe taha ʻi he Fuakava Motuʻa. Ne fakataumuʻa ki he niʻihi kuo tui kia Sīsū, ka kuo fakatangaʻi ʻa ʻenau tui, pea kuo hangehangē te nau toe afe ke foki ki he tui motuʻa ʻo e lotu faka-Siu. Ko e vahe ʻuluaki ki he 10, ʻoku toutou fakamatala ʻa e faʻu tohi ʻa e tuʻukimuʻa pea hulu atu ʻa Sīsū ʻi he kau ʻāngelo. Fakamoʻoni ki ai vahe ʻuluaki veesi 6, pea ke hū ā kiate ia ʻa e kau ʻāngelo fua pē ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē foki ʻene lave kia Mōsese, hā ia ʻi he vahe 3 veesi 3: He kuo lau ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne taau mo e fakahikihiki lahi, ʻia Mōsese. ʻI he Fuakava Motuʻa kuo fakaʻilongaʻi ko e taulaʻeiki lahi foki ʻa Sīsū. Vahe 5 veesi 10: He ui ia ʻe he ʻOtua ko e taulaʻeiki lahi ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. Hangē ʻoku fakamamafa ʻe he faʻu tohi ʻa e hulu atu ʻa e Fuakava Foʻou ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻo makatuʻunga ʻi he feilaulau tā tuʻo taha naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻo fakafehoanaki ki he toutou feilaulau kuo feia ʻi he Fuakava Motuʻa. Kuo hoko mai foki ʻa e folofola ʻo ʻai kakano, ko e ivi mo e mālohi ʻoku moʻui. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi, pea māsila ange ʻi ha heletā fakatoumata, ʻo ne ʻasi atu ʻo māioioʻi ʻa e loto mo e laumālie. ʻI he vahe 10 ʻoku fakamahino ai, ko e moʻui ʻoku makatuʻunga ʻi he tui ʻo ʻikai ko e ngāue. ʻO hangē ko e fakahinohino ʻi he Fuakava Motuʻa. Vahe 11, ʻuluaki veesi, pehē: Ka ko eni ko e anga ʻo e tui, ʻoku ne fakasino ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanekina, ʻoku ne mafakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā. ʻOku toe hiki tohi foki ʻa kinautolu ʻa e kau holomuʻa ʻo e tui, mei he Fuakava Motuʻa ʻi he vahe 11. Pea pehē ki heʻenau ngaahi ngāue takitaha. Ka ʻoku fakamahino mai ʻe he tohi Hepelū, ko Sīsū pē ʻa e takimuʻa ʻo e tui. ʻO tau sio fakamamaʻo atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e tohi, ʻa e mahuʻinga ke tau tui mo falala kia Sīsū ko eni. He ko e Sīsū ko ia ʻoku taʻeliliu. Vahe 13 veesi 8. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻOku fakamoʻoni mai ʻa e ʻipiseli ki he nāunau taʻeliliu ʻo Sīsū. Ko e fakamoʻoni ia foki kuo fai ʻe ʻĒpalahame ko e tamai ʻo e kakai tui. Ko e ʻOtua ʻoku ne tauhi ki ai ko Sihova ʻa hono huafa, pea ko e ʻOtua ʻo lauʻitāniti. ʻIo, ko e fai fuakava ʻa ʻĒpalahame mo ʻApimeleki, ʻe fakamoʻoni ʻoku kau ʻa e ʻOtua mo ʻĒpalahame ʻi Peasipa. Naʻa ne tō ʻi he potu ko e fakamanatu. Pea fai ʻene lotu ʻi he huafa ʻo Sihova ko e ʻOtua ʻo lauʻitāniti. Ne ʻi ai foki ha ʻāngelo kia Mōsese ʻi he talatalaʻāmoa ʻi he moʻunga Holepi, ko e fekau ke ʻalu ki ʻIsipite kia Felo, ke fakaʻatā hono kakai mei he nofo pōpula. Tala mai ʻa e manavahē ʻa Mōsese mo ʻene fehuʻia ki he ʻOtua, pe ko hai ia ʻo ka ʻeke ʻe Felo. Tala mai, naʻe folofola mai ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ko au, ko au ai pē. Hā ia ʻEkisoto vahe 3 veesi 14. Pea ne toe folofola, ko eni ʻa e lea te ke fai ki haʻa ʻIsileli. Ko au, ko au ia, ko au ai pē, kuo ne fekau au kiate kimoutolu. Pea ʻoku ne kina foki ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kaungā, ki he kāinga Kolinitō, ʻa e tuʻu maʻu pea ʻikai liliu ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Mahino ko e ngaahi tōʻonga fakamāmani ʻoku tau ʻikai ʻi he taimi, pea tau ʻio ʻi he taimi. ʻOku ou ʻikai, pea u toe ʻio ʻi he taimi kehekehe pē. Ko e ngaahi lao ʻo māmani ʻoku feliliuaki maʻu pē. Malava pē ke fakalelei ʻa e ngaahi kupuʻi lao kuo fokotuʻu, pe ko hono tāmateʻi, kae fokotuʻu ha lao foʻou. Kae kehe ko e ngaahi liliu ni ʻoku makatuʻunga ai pē ke tau moʻui kātoa. 2 Kolinitō vahe 1 veesi 18 mo e 19. Pehē ʻa hono hiki, ka ko e ʻOtua ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ko e ʻio, pea ʻikai, ʻa ʻene ngaahi akonaki. He ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻa Kalaisi Sīsū, ʻa ia naʻe malangaʻaki ʻi homau haʻohaʻonga ʻe kimautolu, ʻe au, Silivenusi mo Tīmote. Talaʻehai hoko ia ko e ʻio pe ʻikai. Kae kehe, ko ʻene hoko ko e ʻio ʻiate ia pē. ʻIo, ko e nāunau taʻeliliu ia ʻo Sīsū, ʻoku tatau pē ʻo taʻengata. Ko e fakamoʻoni ʻe taha ʻa Siuta ko e tamaioʻeiki ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e tehina ʻo Sēmisi ʻi heʻene tohi kiate kinautolu kuo ʻofeina ʻe he ʻOtua ko e Tamai, pea kuo tauhi maʻa Sīsū Kalaisi ko e kakai kuo ui. Siuta vahe 1, veesi 24 mo e 25. Pea ko ʻEne ʻAfio ʻoku ne mafai ke tauhi kinautolu, ke ʻoua ʻe humu, pe fokotuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko e taʻemele, pea hākailangitau. ʻIo, ko e ʻOtua pē taha, ʻa ia ko hotau Fakamoʻui, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ke ʻoua ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia mo e langilangiʻia, mo e māfimafi, mo e pule, mei ʻitāniti pea ʻi onopooni, pea ki he ʻosiʻosingamālie ʻa e ngaahi kuonga. Ka kuo tau sio ki he feliliuaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻi māmani. Pea ʻoku ʻalu pē ia mo e taimi. Kuo fakalaka e tekinolosia ʻi he fefonongaʻaki. Pea kuo lava e folau mei he vahefonua ki he vahefonua. Naʻe folau ʻi ʻōseni ʻa e ngaahi māhina lahi ʻo fakafetaulaki e folau vakapuna ʻi ha ngaahi lau houa pē. Ko e fetuʻutaki tohi, naʻe fakahoko e mākoni mo e fetohiʻaki pea ʻave e ngaahi uike, pea lau ʻaho, kuo lau mo miniti pē, pea sekoni ʻi he ʻinitaneti ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e liliu ia ʻi he kuohili mo e ʻanesi pea mo e ʻaho ni. ʻOku feliliuaki ʻa e founga mo e taimi, ka ʻoku taumuʻa pē taha ke aʻu ʻa e folau mo e fekau. Fai e fakakaukau ki he kovinānite ʻo e mali, ʻi he lelei mo e kovi, ʻi he koloaʻia mo e masiva. Ka ʻoku fēfē nai? Ko e kiʻi palema pē kuo tā e hala ia ke kumi e totonu, pe tā e sila lōloa. Ka ko e kovinānite ʻa Sīsū Kalaisi mo e Tamai, naʻe ʻio pē ʻa Kalaisi ki he tuʻutuʻuni kotoa mo e fekau kotoa ʻa e ʻOtua. Ke ʻaloʻi e angakai ʻo e manu, ke tupu masiva, ke kalusefai, pea tutuki he kolosi, ke ne fua tokotaha ʻa e hia ʻa māmani. Kae kehe, ʻoku fai e fakalakalaka ʻa e founga ka ʻoku taha pē ʻa e taumuʻa ko e moʻui. ʻOku pehē pē ʻetau moʻui, he ko e feliliuaki ʻa māmani ʻi he taimi ʻoku ʻi ai, ʻoku tau ʻi ai. Ka ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻo e taimi, ka ʻoku ʻo ʻitāniti. Mo hono taʻefakangatangata, he ʻoku taʻengata. Ko ia pē naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe folofola ki he poʻuli mo e loloto, pea naʻe maama mai. Ko Sīsū ia naʻe hoko mai ʻo kakano, pea fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lolotonga. Kuo hoko ʻene ʻofa ke lau kitautolu ko ʻene fānau, pea lava ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ʻata ʻeku ʻofa lahi ki he faifekau pea mo e siasi hono kātoa, ʻofa ke tau maʻu hotau foʻou monūʻia, pea ke Kalaisiʻia ʻi heʻetau langa ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku taʻeliliu ʻa Sīsū. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. Ko hota ʻEiki ia, ko hota Fakamoʻui ia, naʻe ʻaloʻi ke pekia ka ta moʻui. Ko e toki ʻofa ne fungani. ʻĒmeni. Ko e himi ke tau hiva ai, ko hono 455 ʻo e himi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea kole ke u hūfanga he fakatapu naʻe kamata ʻaki e fika ʻuluaki ʻo e malanga fakamāvae taʻu ʻo e 2021 maʻa e tōkanga ngoue ʻo e Siasi Metotisi Fakatahataha ʻo Nouti. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, kae tuku ke u puke e faingamālie fakafofonga e malanga fika fitu, pe ko e malanga fakaʻosi ia ʻo e pō fakaʻosi taʻu ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi pea mo e houngaʻia. ʻE ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻaku mo hoku kiʻi fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Ko e lēsoni ʻoku fai mei ai ʻa e malanga pe fakamāʻopoʻopo ʻo e pō ko eni, ʻIpiseli ʻa Paula naʻe fai ki he siasi Hepelū, 3 ʻo e vahe, veesi 13 ki he 14, ʻoku pehē: Kāinga, ʻoku ʻikai te u lau au kuo u maʻu. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku ou fai ko e fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa ʻi mui, kau kakapa atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa, ʻo u tuli atu ki he ngataʻanga, ke maʻu ʻa e pale hoto ui mei ʻolunga naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Kaveinga, siasi ʻo Nouti, tau laka atu ʻo maʻu ʻa e pale hotau ui ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he 2022. Ko e talanoa ko eni, ko e tohi fakalotolahi ʻa Paula mei he pilīsone, ʻo hangē haʻane tukutuku laumea ki siʻono kāingalotu ʻi Filipai. He naʻe hangē ʻa e siasi kuo siva ʻenau ʻamanaki, nau manavahē pea nau loto moʻua. Ko ia kuo ʻikai ʻa Paula, pea kuo taumuʻa valea ʻa ʻenau fononga. He kuo hoko mai ha kau taki lotu ke takihēʻi kinautolu. Pea hangē ʻoku nau ongoʻi ai ʻoku ʻikai ke nau kei maʻu ha nonga pea mo ha fiemālie. Pea fai ai ʻa e fakalotolahi ko eni, ke nau tuʻu maʻu ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi. Ka kuo pau ke nau fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau fou mai ai, ʻi he ngaahi angahala, ʻi he ngaahi faingataʻa, ʻi ha meʻa ʻoku kafo ai ʻa e moʻui. Taimi ʻe niʻihi ʻoku faingataʻa kiate kitautolu ke tau fakangalongaloʻi ha ngaahi meʻa naʻa tau moʻua ai, ha angahala, ha palopalema, ha kovi ha taha naʻe fai mai kiate kita. Pea ʻoku faʻa nofo ia ʻi heʻete fakakaukau, pea te te manatu maʻu pē ki ai. Ka ke mou ʻilo, ko e taimi ko ē ʻoku tau manatu ai ki ha meʻa, mo ha faingataʻa mo ha palopalema, pea ʻoku ne hanga ia ʻo toe fakafaingataʻaʻia ai ʻa ʻete moʻui, pea te moʻua ai, pea te manavahē, pea mafasia, pea loto moʻua ai, pea te mamaʻo ai mei he ʻEiki. Naʻe pehē pē ʻa e kāinga ʻIsileli, nau fononga mai, naʻe ui kinautolu ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ʻi ai e taimi ia naʻa nau mavahe mei he ʻEiki koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. Kae hoko mai ʻa e tala fakatuʻamelie ʻa ʻAisea vahe 43 veesi 18: ʻOua te mou manatu ki he ngaahi ʻuluaki meʻa, ki he hia homou ʻuluaki mātuʻa. Pea ko e ngaahi meʻa muʻa ʻoua te mou tokanga ki ai. Forget the former things. Do not dwell on the past. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ʻi he palopalema pea mo e angahala, pea ʻikai ke tau toe ʻilo ai ʻa e meesi pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku toe pē ʻa e miniti ʻe 14. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kei faingataʻaʻia ai hoʻo moʻui, fakavaivai, fakatomala, tafoki, tui kia Sīsū Kalaisi. Pea toe pehē leva ʻe he palōfita ko ʻAisea veesi 19: Vakai, ʻoku ou ngāue ki ha meʻa foʻou. Naʻa mo ʻena ʻoku fisiki mai, ʻikai ʻoku mou ʻilo ki ai. ʻIo, ʻoku teu ha hala ʻi he fonua maomaonganoa, ʻa ni vaitafe ʻi he potu ʻoku lala. ʻIkai ha meʻa ia faingataʻa ki he ʻOtua. Ko kitautolu pē ia ʻoku taimi lahi ʻoku tau tuku ai e fili pea mo Sētane mo e tēvolo ke ne kainikavea ʻetau moʻui pea tau nofo ai. Ka ko e akonaki fakalotolahi pea mo e fakatuʻamelie ʻoku fai ʻe Paula mei pilīsone, ko eni ʻa e sīpinga kuo u tā kiate kimoutolu. He ko e lea mei he aʻusia, naʻe fononga mai, naʻe hoko ko e fakatanga ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Pea naʻa ne falala ki he ngaahi meʻa fakasino, ki hono ivi, ki hono mafai. He naʻe hoko ko e Hepelū mei hako ʻo Penisimani. Hono ʻaho valu naʻe kamu. Ko e lao, lau ki he lao, ko e Fālesi ia. Ka ʻi he ʻaho pē naʻe taaʻi ai ia ʻi he hala ki Tāmasikusi pea ne kui, ʻo ne fanongoa naʻe ui ʻe Sīsū hono hingoa pea ne ʻā ʻo ʻilo, ʻoku ʻikai ke kei Saula, ka kuo Kalaisi ʻatā ʻa e moʻui. Pea ne maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne ʻilo ko ia hono ʻEiki Huhuʻi. Pea fakatomala ai. Pea hoko ai ko e mateaki ʻo Kalaisi. He kapau naʻa ne kei nofo ʻo pōlepole ʻi hono ivi mo hono poto pea mo hono Saula, heʻikai te ne lava ʻo liliu pea malangaʻi pea fokotuʻu e ngaahi siasi faka-Kalisitiane. Heʻikai te ne lava ʻo hiki ʻa e konga lahi ʻo e ʻipiseli ʻo e Fuakava Foʻou ke tau maʻu ʻa e akonaki mei ai. Ka naʻa ne ikunaʻi ʻe ia ia, ʻo ne tuku hono loto, ʻo ne fakatomala, ʻo ne tafoki ʻo tui kia Sīsū Kalaisi. Manatu ko ʻetau fononga ko e kau muimui kitautolu ʻo Kalaisi. ʻO hangē ko e uki naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, Mātiu vahe 16 veesi 24. Toe pē ʻa e miniti ʻe 8. Kapau ʻoku ke fie hoko ko hoku muimui, kuo pau ke ke mātuʻaki hangē ha mateaki, ʻo mate ki ho kita. Pea pau ke ke fua kolosi, kalusefai ʻa e moʻui. Ko e tōʻonga ia ʻo e moʻui ʻoku fakangalongaloʻi ʻo e ngaahi meʻa kuo hili. Neongo ko e ngaahi meʻa kuo tau fononga mai ai, ko hotau faʻunga ia pea ʻoku ako mei ai ʻetau moʻui, ko hotau ʻuhinga ia. Ka ʻe lava pē ke fakafoʻou ʻi heʻetau tafoki ʻo tui kia Sīsū Kalaisi pea tali ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e pale kuo tokateu kiate koe pea mo au. Toe pē ʻa e miniti ʻe 7, ka tau māvae mo e taʻu ko eni. Kuo ui kitautolu kia tautolu ʻa e efiafi ko eni. Ko e hala fononga ʻe 2021 ko e hala faingataʻa. He naʻe ʻi ai hotau kaungā fononga ʻoku ʻikai ʻa e efiafi ni. Naʻe ʻi ai ngaahi faingataʻa, ngaahi palopalema ki hotau ngaahi loto fale, ki heʻetau fānau, ʻi he kupu ʻo e siasi pea mo e fāmili. Ka ʻi he efiafi ni, vete ange, tuku kia Sīsū ke ala mai hono māfimafi ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga fakatauʻatāina koe mei he faingataʻa pea mo e manavahē, mei he angahala pea mo e ilifia. ʻE tuku ke hifo ʻa Kalaisi ʻo nofoʻia heʻetau moʻui. Vivili kiate ia lolotonga ʻoku kei ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻoku kei ofi. He ko Sīsū ʻoku ʻikai ke liliu ia. Ko e ʻOtua ʻo e ʻaneafi, ko e ʻOtua ʻo e ʻaho ni pea pehē ai pē ʻo tuʻu maʻu ʻo lau ʻi kuonga pea taʻengata. ʻIo, ko hotau tala he efiafi ko eni. Pea ko e pole ia ki he 2022. Ke tau maʻu ha loto fakatomala, ha loto fakamolemole. He ko e fekau ia ke tau feʻofaʻaki. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kitautolu ko e fāmili pē taha. Ko e fāmili ʻoku tui ki he ʻOtua. Pea ʻoku tau feʻofoʻofani, tau nofo melino, pea tau tui kia Sīsū Kalaisi. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e efiafi ko eni ʻoku tuku mai ʻa e taimi. Toe pē ʻa e miniti ʻe 6, pea tau laka ai ʻa e taʻu ko eni. Ko e fakaʻamu ia pea mo e pole ʻo e fakamāʻopoʻopo ʻo e Siasi ʻo Nouti, ke tau kau fakataha ʻi he tali ʻo e ngaahi fekau, ke tau feʻofaʻaki. Fakamāʻopoʻopo ki ai hotau fāmili, tau fānau, pea tau hiki ki he 2022 pea mo e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. He ko ia naʻa ne akoʻi kitautolu naʻe hifo ko e maama ʻo māmani. Pea kuo ulo ʻa e maama ko ia ʻi hotau loto mo hotau laumālie. Pea te tau lava ke tau tafoki mei he angakovi pea mo e angahala kotoa pē, ʻaki ʻetau fakatomala mo ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Manatuʻi, ko ʻetau hikihiki tēniti pē. Ko hotau ʻapi ʻo kitautolu ko hēvani. Ko e pale ia ʻo e tokotaha kuo fakangalongaloʻi, pea fakatomala e moʻui, pea tafoki ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e mataʻikoloa ia ʻo e Kalisitiane ʻoku lau ai hotau kai. Kapau naʻa tau fakatōtōmui ʻi he 2021, Ko e pole ʻo e taʻu ko eni, ke tau tali muʻa ʻa e fekau ʻo e pō ko eni. Ke tau kakapa atu, ke tau hoholi atu, ke tau fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē. Ke ʻoua naʻa hoko mai ʻa e 2022, kuo tau hangē ko e hoa ʻo Lote, ko e pou māsima, ʻo ʻikai lava ke tau ʻinasi ʻi he pale, pea mo e tāpuaki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo tokateu mai maʻa kitautolu. ʻIo, ʻoku kei ui ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko eni pē ʻa e momeniti ke tau tali ko au kiate ia. ʻI he kau mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakaivia koe, ke ne fakalotolahi koe, koeʻuhi ke tau ongoʻi ai ʻa e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea fai ai ʻetau fakatomala, pea tau kakapa ai ʻo tui kia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki Huhuʻi. Pea tau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ʻetau lotu mo ʻetau fononga ʻoku fai, te tau aʻusia ʻa e ʻapi kuo tokateu he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi pea maʻau mo au, koeʻuhi ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai. Fakafetaʻi he efiafi ko eni. Toe pē ʻa e miniti ʻe 6. Kole atu kia kimoutolu. Fakamāʻopoʻopo hotau ngaahi fāmili. Pea tau hanga atu ke fakatuʻamelie ʻi he loto vēkeveke, ʻi he loto taliangi pea mo e houngaʻia. Ke fakafoʻou ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua. Ke tau ikuna e taʻu ko eni, ka tau hoko atu ki he taʻu foʻou ʻi he laumālie ʻo e feʻofoʻofani pea mo e melino. ʻIo. Toe pē ʻa e miniti ʻe 5, pea tau tūʻuta ki he taʻu foʻou. Tau fakafetaʻi, ʻetau fakamāʻopoʻopo pea tau hiki pea mo e fekau ke tau feʻofaʻaki. He ko Sīsū naʻe faiako moʻoni, naʻa ne hoko mai, ʻo ʻikai ʻi heʻene faiako pē, kae sitasīpinga ʻene moʻui, ʻo hoko ko e maama moʻonia. Ke ne hanga ʻo tataki kitautolu ke ʻoua naʻa tau pōlepole ʻi ha poto ʻa tangata pe ko haʻatau ivi. He ko e lelei kotoa pē ko e foaki. Pea ko e foaki ko ia, Sione vahe 3 veesi 16, ki ha taha pē te ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene tali ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe lava ke tau ikuna ʻa e fili pea mo e ʻahiʻahi. ʻIo, ʻe hoko mai ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau maʻu ai ha mālohi, ke tau tūʻuta ai ki he 2021. Tau fakafetaʻi, ko eni pē ʻa e momeniti, pea mo e sekoni. Toe pē ʻa e miniti ʻe 4. Tau vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia, lolotonga ʻoku kei ofi. Toe pē ʻa e miniti ʻe 3. Kole atu. ʻO fai haʻamou lotu. Vivili ki he ʻEiki, ui kiate ia, lolotonga ʻoku tau kei maʻu ʻa e mānava. He ko Sīsū ia ʻoku ʻikai ke liliu, ko Sīsū pē ʻo e ʻaho efiafi, Sīsū ʻo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Siasi ʻo Nouti, toe pē ʻa e miniti ʻe 2. Tau loto toʻa, tau laka atu ʻi he tui mo e fakatuʻamelie kia Sīsū Kalaisi. Fakangalongaloʻi ʻo e ngaahi meʻa ʻo e kuohili pea mo ʻaneafi. ʻOku ʻikai ke tau lau kuo maʻu kitautolu. Ka ʻoku tau loto ke tau kakapa atu, vivili atu ki he ngaahi meʻa mei muʻa. Ke tau tuli ki ai. Ke aʻu ki he ngataʻanga he kuo finangalo ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻa e pō ko eni. He ʻoku ne ui hingoa kitautolu. Kiate kitautolu ʻa e fakaʻosinga ʻo e 2021. Ke tau tūʻuta ki he 2022. Ko e fai mei langi ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tau fakafetaʻi, fai haʻo lotu, kole ki he ʻEiki, vete ki ai hoʻo ngaahi angahala. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku kei fakafeʻātungiaʻi koe. ʻAisea vahe 43 veesi 18. ʻOua te mou manatu ki he ʻuluaki meʻa, pea mo e ngaahi meʻa muʻa, ʻoua te mou tokanga ki ai. Do not dwell on the past. Forget the former things. He ʻoku ngāue mai ʻa e ʻOtua ki ha meʻa foʻou. Naʻa tau misi ʻi he meʻa foʻou, pea mo e pale kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu maʻau he 2022. Ko e hā ʻoku ke kei nofo pē ʻi he ngaahi meʻa ʻosi momole ʻo e hala fononga? ʻOku ke kei pōlepole pē ʻi ha ivi, ʻi ha koloa, ʻi ho fāmili, ʻi ho tuʻunga, ʻi ha ngāue kuo ke lava, mole ke mamaʻo. Ka tau ngāue ki ha meʻa foʻou he ko e taʻu foʻou. Naʻa mo ʻena ʻoku fisiki mai, ko e fakaʻilonga ʻo e moʻui, ko e fakatuʻamelie ʻoku ʻi ai ʻa e fua. ʻI heʻetau ʻilo ki ai, te tau ʻai ha hala ki he fonua, pea ʻoku ʻi ai ʻa e vaitafe ʻi he feituʻu ʻoku lala. Toe pē ʻa e miniti ʻe taha. Fai ai hoʻo fakalaulauloto ki he ʻOtua. Tau kau fakataha he fakafetaʻi. Koeʻuhi kuo ui kitautolu ke tau ʻalu ʻo maʻu ʻa e pale mei ʻolunga naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻe hifo ki māmani he pēpē ko Sīsū he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e moʻui fakaʻakiʻakimui. Ko e moʻui naʻe fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, kae hoko ko e Lami ke ne fetongi koe pea mo au, ʻo foaki ʻene moʻui ʻo pekia ka tau moʻui ai. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he kuo ʻalu atu ʻa e taʻu motuʻa, kuo hoko mai ʻa e taʻu foʻou. Haleluia. Tau hiva pē Hosana, kuo hoko mai ʻa e taʻu foʻou, pea kuo tau kau ʻi he lau, pea tau lau ʻi he kau. Pea ko e lea pē ʻo e pō ko eni, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ke tau kau kotoa ʻi he hiva 460, tau kau ke fakamālōʻia Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau mo e kakai ʻo langi na, kau mo māmani foki. ʻOku ou kole atu, momeniti ko eni, fakamāʻopoʻopo ho kiʻi fāmili, fai haʻamou lotu, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Foaki ki ai, toe fakamaʻu hoʻo kovinānite pea mo e ʻOtua. Nofo ʻi he fale ʻo Sihova, tauhi kiate ia, tauhi ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. ʻI heʻetau tui ʻia Sīsū Kalaisi, ko ia e kapiteni ʻo ʻetau fononga ko eni. Ko ia, ʻetau lotu, tali mai ʻetau lotu. Kimuʻa pea tau toki hiva tuku, ko e ʻatu fakamālō ki he kau malanga ko ia kuo kau fakataha pea mo au ʻi he efiafi ni pō ni, ʻi he fakamāvae pea mo e taʻu motuʻa, ʻi he koloa folofola, ʻi he lotu pea mo e ʻaukai, pea fakaikuna ʻaki ʻa e pō malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2021. Naʻa tau ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kuo tau tūʻuta ki he taʻu foʻou, pea ʻoku ou ʻatu ʻa e pōpoaki taʻu foʻou ki he tangataʻeiki sētuata, Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili, tokoni sētuata, Lavaka Malakai kae ʻumaʻā hono fāmili, ki he ongo sētuata mālōlō, Ikuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Uineti, Tuʻipulotu Holoaki pea mo e fānau. Sea Talāsiti, Niuafe Tuʻihalamaka, Faihiva, Viliami Fīnau. Hoa e faifekau Pulotu Palu, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOfa ke tau maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, fonu tāpuekina, pea tuku ke fai mei langi hono tataki kitautolu, pea fai hono tauhiʻi, pea hoko pē ʻetau moʻui ke fakahoko ai hono finangalo. Happy New Year. And may God bless each and every one of you. Ke tau hiva tuku ʻi he 234 ʻo e himi. 234. Ko e hiva ʻo e fakafetaʻi ʻo e taʻu foʻou. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia, hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻe he siasi mo kitautolu hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.